Kyodo News English World。 はい、皆さんこんにちは。こちらは共同通信英文記者のポッドキャストです。英文記者は国内外で起きている出来事について取材してオリジナルの英文記事を発信したり、日本語のニュースを英語に翻訳したりしています。共同通信の英語の記事をテーマに、いろんな国から集まる仲間たちと英語と日本語を交えて楽しくディスカッションしていけたらと思っています。今日は記者2人でお届けします。私は山口祐希と申します。最近まで日本語の部署にいて、英文記者の部署に移動してきました。よろしくお願いします。 Hi there, I'm Peter Master. I am a staff writer at Kyodo News. I've been working at Kyodo for about 2 years now. はい、ありがとうございます。今日の、テーマとなる記事なんですけれども、ピーターさん、何というタイトルの記事でしょうか？ The headline is University of Tokyo to launch new 5-year program with 50% foreign students. はい、東京大学が半分を外国からの留学生で占める5年生の教育課程を設けることが分かったという記事ですね。記事の冒頭、ちょっと読んでいただいてもいいですか？ Sure.The University of Tokyo plans to launch a new 5-year combined bachelor's and master's degree program in fall 2027, with half of the roughly 100 student capacity to comprise foreign students, a university source said Monday. The Interdisciplinary College of Design program, a combination of a 4-year bachelor's degree and 1-year master's, aims to nurture talent to lead efforts to resolve global issues such as climate change, the source said.はい、ありがとうございます。東京大学のその新しい教育課程ということで、学部の4年間と大学院のその修士の1年間を合わせた5年生のプログラムということで、半分が留学生で、なんと教育はすべて英語で行われるということで、私その国内で育った身からするとかなりその思い切ったプログラムなんじゃないかなというふうになんかすごく思いました。ピーターさんこれ聞いてどう思われましたでしょうか？ I think it's interesting that that the most prestigious university in the country is opening up further to foreign students. I thought it was an interesting statistic in the article that the university is aiming to raise the ratio of foreign students to 30% or more at undergraduate level and 40% or more at graduate level by 2049. And this is compared to, so right now, as of November 2023, 4.6% of students are there at undergraduate level and 33% are there at master's level or graduate level rather. So that's quite a big jump. そうですよね。その数字で見ると、その学部ではほとんど、アンダーグラジュエットの、レベルだとあんまり留学生がいないということですけども、2049年までに、学部で 30% 以上、大学院で 40% 以上に引き上げるということで、相当その国際化に舵を切ったというふうに言っても良さそうですね。Yeah. It's interesting given,during the coronavirus years, of course, foreign students couldn't come into Japan. And so it's interesting to see that this course is being, as you said, is being moved in another direction and they're trying to bring more people in. I think it's a good thing to show that the Japanese university system is open after a couple of years where, not due to their fault, I must say, it's government policy that caused that issue, but they were in a situation where they were letting their exchange students go out, but they couldn't accept students from the universities that they had partnerships with. And so I think that's a positive. And of course, you know, as we're told all the time, the foreign population of Japan is rising all the time. And so you probably need more foreign students as well to support that demographic change. そうですよね。確かにそのコロナ禍では留学生が日本に来れなかったりということで、泣く泣くね、その留学を諦めざるを得ないといけなかった人もいたというふうに聞いてますけれども、そこからかなりそういった状況がかなり変わってくるということですね。で、個人的にやっぱりすごい思い切ったなと思うのは、あれですよね、その授業をすべて英語でやるということで、これは結構その日本の国立の大学とかではかなり珍しい取り組みなんじゃないかなとやっぱり思います。Yeah, I can think of private examples, but not public ones, yeah. やっぱり、東京大ということで、その日本の最高学府ということで、全国からその頭のいい高校生たちがその集まってくるわけですけれども、やっぱりその授業というのは、日本語がメインで行われて、これまで来ていたと思うので、
そういったところが、一部の受験生の間では、東大を受験しないで、そのまま高校から海外のその有名大学ですね、例えばそのハーバード大学とかオックスフォード大学とか、そういうところにその進学する流れが出てきているというふうに聞いていますので、これはそういった人材の国外流出も食い止めるような狙いもあるんじゃないかなと思いました。こういった形で、その東京大学が、このように教育課程を変えたわけですけれども、ピーターさんはそのイギリス、ご出身ですよね。イギリスの、受験制度ってどういう感じなんですか？So in the UK, when I applied for university, and I believe this system is still largely the same as it is now, although depending on how good AI gets at writing essays for people, it might have to change. But the UK uses a system called UCAS, which is an online portal where you select 5 universities that you want to go to, provided that you are getting the grades to enter them or are projected to get the grades to enter them in studying your A levels, which is your basically your high school tests. So you apply to those 5 universities through there. You submit a personal statement, which is an essay about why you want to study what you want to study. And the universities that you have applied to then look at that and decide whether they want to interview you or accept you outright, or whether they want to have you sit their own tests. そういう形で、受験が進んでいくということなんですね。例えば日本のセンター試験みたいに、みんなが同じ日にテストを、いろんな科目のテストを受けるみたいな、そういうのはないんですか？ No, there isn't. Instead, you're encouraged to specialize from quite a young age. And so in my case, I only studied arts subjects, so like English and Spanish and history and that kind of thing from 16 years old. And I would sit tests for that and that only. And the subjects that I would apply to at university would only be related to that. And I wouldn't have to go to the center test. So for example, if I lived in the Ogawasara Islands, I have to take a ferry to come to Tokyo, right? Just to sit the tests. And that's an enormous inconvenience for them. Right. Yeah. But no such requirement no such requirement exists on the general level in the UK. But I did, when I applied to Oxford, which, spoilers, I didn't get into. When I applied to Oxford, I was required to sit their own specially made test, which I did pass. すごいですね。But then, so in the case of somewhere like Oxford or Cambridge, which are the Todai of the UK, they're the most prestigious institutions going, they will often set tests to filter out some of the candidates and see who's academically capable of handling their curriculum, and then they will interview you to see if you are temperamentally, if your character is such that you could get on with their style of teaching, which tends to involve small classes and quite close discussion. なるほどですね。そこは多分日本の大学だと面接の占める割合ってそんなに多分多くないと思うんですよね。なんか結構テストで決まるところが多いと思うんですけども、やっぱりオックスフォードとかケンブリッジに入るためにはそういうようななんか性格とか資質みたいなところも見られるっていうことなんですかね。Yes, they pay quite a lot of attention to that side of the equation. When you went to university, how did it work? You sat the center test?そうですね。センター試験っていうのがあって、で、日本だと国立、大学を受ける場合は、センター試験を、受けることが多いと思います。私は私立大学を出たんですけども、私立大学の場合は、センター試験とは別に、大学ごとのテストがあって、で、そこの受験、科目のテストをパスすると、合格するっていう仕組みになっています。So there's no interview. どうだったかな、でも覚えてないですけども、でも、面接があるところもあると思いますね。はい。でも、こういった形でちょっといろんな受験のシステムが違いますけども、オックスフォードとかケンブリッジとかだといろんな国から留学生が集まってくるわけですよね。イギリスの、大学一般的にも言えると思うんですけども、いろんな国から集まってくると思うんですが、そこはやっぱりあれなんですかね、イギリスで、大学に行くと、いろんな国の人とやっぱり知り合う機会がすごくたくさんあると感じますか？ Yeah, well, UK universities
are a brand, and part of that they sell that brand of education, which is of a high standard, and part of the way that they fund themselves is by marketing to foreign students, because they charge them more in tuition fees than they do to domestic students. So it's a win-win for the institutions and the students, I suppose. なるほどですね。東京大学がこういった形でその改革をするということで、日本の最高学府でも国際化にかなり推進することで、他の大学にもやっぱり波及効果が出てくるんじゃないかなというふうに思いました。今後が楽しみになりましたね。はい、そろそろ時間になってしまったんですけれども、共同通信では、共同ニュースプラスというサイトで、日本や世界で起きた出来事について英語のニュースを発信しています。今日ご紹介した記事も掲載されていますので、ぜひチェックしてみてください。それでは皆さん、See you next time!